E trayekto aki tin 2 aña ta kanando, di kual nos komo Kòrsou, nos tin un aña ku esaki. Manera señor Van Huffelen a bisa, tin un diferensia hopi grandi ora bo ta sinta, por ta virtual, òf ambtenaren ambtelijk niveau prepará esaki pa ku bo ta bini personalmente. Ke men, e puntonan ta e puntonan di diskushon basta intensivo, anto ku e meta pa solushon. Anto tin bia bo ta sali afó, tin bia bo no sali afó. Den kaso ku nos a sali afó, nos ta kontinuá ougùstùs, ke men pa nos tambe, kon bai bin kontrali na juffrouw su ponensia, nos ta ku e reunion aki ta hopi fruktífero, ma nos tur ta wak bienestar di pueblo. Anto pa yega na bienestar di pueblo, bo tuma un desishon. Mesora e famia mes desishon deskabeyá ku por ta despues bo tin ku lamentá esaki. Nos asina, mi ke kuminsá gradisí e team ku a traha e voorwerk pa nos, el a hasi tremendo trabou, lokual ta mas importante pa e pueblo komprondé ta, m'a kustumá wak pilante si, lokual ta importante pa e pueblo komprondé ta ku nos ta hasiendo tur lokual ta lo máksimo pa nos saka mas tantu benefisio posibel for di tur negosiashon ku nos ta hiba, sigur e ora trata nos pais ku Hulanda. Ma esei nan por ta trankil ku esei, anto nos ta sigui traha na bienestar di pueblo Kòrsou, asina ei nos yega na lokual nos tur ta deseá, e trankilidat finansiero, e trankilidat ekonómiko, pa mañan Dios ke nos futuro generashon por tin e pas i trankilidat di por sigui krea e dushi pais Kòrsou.